Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya perkara yang paling aku khawatirkan kepada kalian, sesuatu yang paling aku khawatirkan, atau sesuatu yang membuat aku khawatir kepada kalian." Sè palèng èkabâtèrraghi bi' Kanjeng Nabi, "Alaikum," yang akan menimpa dan terjadi kepada kalian. Apa yang paling dikhawatirkan oleh Nabi? Asyirkul asghar. Syirik kènè'. Syirik kecil. Menduakan Allah. Membuat tandingan selain kepada Allah. Mencari kepuasan, keridhaan selain Allah. Ma huwa? Apa itu syirik kecil, ya Rasulullah? Ar-riya'u, yaitu penyakit napa? Riya'. Nah, apa itu riya'? Riya' nèka masdar dari lafaz ra'a. Dia menampakkan kebaikannya dan meninggalkan keburukannya juga ditampakkan, dan menampakkan meninggalkan keburukan. Padahal tidak seperti itu. Kebalikannya. Dhâddhi secara hakèkatta èngghi panèka, mon secara lughat, ayyara ghairahu khilafa ma huwa alaihi, menampakkan sesuatu kepada orang lain, khilafa ma huwa alaihi, yang tidak sama dengan sesungguhnya. Dhâddhi mon bânnya' orèng khusyuk, ada orèng bejjhât, dâ' rowa la. Sè ètampa'aghi hajâ kabhâghusânna. Anè riya' nèka. Anapa? Karna terro èpojhi orèng rèng bhâghus. Nah, karna terro èpojhi orèng laèn, terro èkoca' orèng bhâghus. Padahal khilafu dzalik. Padahal ta' enga' nèka aslina. Keadaan aslina orèng nèka bejjhât, keadaan aslina orèng nèka orèng sè ta' ghenna, ta' ro-karowan. Tapè ètampa'aghi dâ' orèng laèn kabhâghusânna, kèng coma dalam rangka untuk mencari simpati ka orèng. Nè riya' nè. Ya bânnya'. Ya mon ta' andi' ta' dhâddhi. Can pejabat sè nyalon. Èduduwaghi adil, makmur, apaan? Beradab, berakhlak, membela orang miskin, mengentas kemiskinan, dan lain sebagainya. Aslina ya ta' dâ' iyâ. Aslina. Licinan bi' bellu'. Bellu' ghi' kennèng tegghu', ajâ bellu' ghi' ètotaè oli, tamba ta' kennèng tegghu'. Sakèng dhâri licina. Nèka riya' nèka. Secara bahasa. Secara bahasa, secara lughatan, ayyara ghairahu khilafa ma huwa alaih. Menampakkan sesuatu kepada orang lain yang tidak sama dengan sesungguhnya. Yakni sebaliknya. Mèsem ka engko'. Sapa sè mèsem? Macan, bânnè mèsem lapar jâ, Cong. Aro ta' padâ bi' aslina rowa macan rowa. Wa syar'an, adapun riya' secara syara', ayyaf'ala ta'at, dia mengerjakan ketaatan kepada Allah, wa yatrukul maksiat, dan dia meninggalkan maksiat, ma'a mulahadhati ghairillah, dengan disertai melihat kepada selain Allah. Dia menampakkan ketaatannya atau meninggalkan kemaksiatannya cuma mulahadhati ghairillah, tojjhu'na selain Ghustè Allah. Riya' nèka adâ' sè tao kecuali ghuli sampèyan nèka, pekerjaanna atè. Bâdâ orèng tadâ' ibâdâ, tadâ' orèng sè tao, sampèyan ibâdâ bi'-dhibi'ân, bi'-dhibi'ân aman wis. Adâ' orèng, ana' ta' tao, binè ta' tao, bahkan tatangghâ polè ta' tao. Kèng atè senneng mon bâdâ orèng tao. Nah, atè ghuli sampèyan berharap jhâ' sakènga bâdâ rèng tao, senneng. Jhâ' sakènga bâdâ orèng ngatèla', abâ'na senneng. Termasuk riya' nèka. Karena pon mulahadhati ghairillah, karena bâdâ ngalèrèk-ngalèrèk salaènna dâ' Ghustè Allah. Bâdâ tojjhuwân-tojjhuwân salaèn Ghustè, sakalipun abâ'na tadâ' tojjhuwân nèka, tadâ' tojjhuwân-tojjhuwân secara langsung, tapè bâdâ korèna. Bâdâ parkara sè mangarah dâ' ka tojjhuwân salaèn Ghustè Allah. Apa? Senneng mon èkataowè orèng. Ta' aman kèya masè bi'-dhibi'ân, Pak. Hah? Ta' aman kèya masè bi'-dhibi'ân. "Au yuhibbu an yattali'a 'alaiha," atau dia senang jika perbuatan ketaatannya diketahui oleh orang lain dengan maksud dan tujuan tertentu duniawi, min malin au nahwihi. Terro kala manto, terro èpatèngghi jabatanna, terro èkoca' rèng ahli ibadah, terro macem-macem tojjhuna. Maksud-maksud tojjhuna laèn. Sehingga neng Tarim nèka, sampè' mangkèn, jâ, pon, neng Tarim nèka, setiap sebelum subuh, anèka bâdâ patrol, bâdâ petugas sè biyasana nyegâin orèng-orèng penduduk sekitar Tarim untuk tahajud. Sampè' mangkèn. Dhâddhi, setiap rumah-rumah nèka bâdâ petugas dari pemerintah untuk nyegâin setiap rumah, door to door, dari rumah ke rumah, untuk nyegâin gubaila subuh, sebelum subuh, untuk tahajud. Ghi mon sampèyan kan bâdâ rèng apatrol mon pasa'an. Nyegâin, kadhâng patrol kol 1. Kol 12 la patrol. Patrol apa kol 12? Ya ganggu rèng tèdung. Jhâ' rèng patrol jâ tojjhuna nyegâin orèng malè ta' takèthas kareppa, malè asaor. Arè enjâ'. Bâjâna rèng istirahat mala èjâgâi. Nah, ketika bâdâ orèng keliling untuk nyegâin orèng-orèng sebelum sobbhu nèka, ternyata bâdâ orèng è dâlem compo' nèka sholat. Adâ' rèng tao, èthok-thok. "Gum, gum, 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 jâgâ, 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 jâgâ." Ghu ta' pas sè asholat tahajjud ghellâ', "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal." Maksudda malè tao, engko' la jâgâ. Malè ngallè dâ' bungko laèn. Thok-thok polè. "Eh, jâgâ, gum, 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 gum. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Oh, jâgâ kassa' la. Wis. Sèttong bâkto orèng sè soleh nèka mèmpè. Neng akhèrat ghânjhârânna korang. Loh, Ghustè, nèka ma' ta' samporna ka'emma ghânjhârân kaulâ. Jhâjhâl nga'-ngènga', bâ'en bâdâ parbuwâtânna bâ'en sè ta' karna engko'. Èselidiki, ternyata enga' bâ'en, bâ'en sè èjâgâi bi' orèng, ro. Terros bâ'en masanta' sowara. Tojjhuna bâ'en kan malè tao jhâ' engko' la abhâjâng. Padahal tojjhuna orèng nèka bânnè tojjhuwân jahat nga' nèka asllina. Kèng aberri' tao jhâ' engko' rè la abhâjâng, malè bâ'en ngallè dhuli nyaghi orèng. Anèka pon Allah Ta'ala ta' tarèma. Napa? Karna bâdâ mulahadhatu ghairillah, bâdâ lèrèkan salaèn Ghustè Allah, bâdâ maksud tojjhuwân salaènna Ghustè Allah. Hal sekecil nèka pon Allah Ta'ala ta' tarèma. Asadaka selfie. Santunan, Lur, santunan, Lur. Wallahu a'lam, napa tojjhuna ta' ngartè. Yâ, mon pajhât tojjhuna hanya sekedar untuk terro èkataowana, yâ riya. Mon tojjhuwân padâ ta' tao maksodda, saonèng ghi' orèng sè aselfie nèka. Atawaf, awukuf, è-upload kabbhi. Sehingga ta' andi' rahasia di antarana orèng nèka bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng padâ tao kabbhi dâ' kabhâghusânna. Orèng tao jhâ' orèng, sehingga orèng dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka ngatonaghi kajhubâ'ânna yâ dhân orèng, sehingga orèng nèka ta' nyangka jhâ' bâ'na nèka rèng bhâghus. Bâdâ orèng nga' nèka. Moro ka pasar nyopet. Wah, tokol bi' orèng, "Wah, bâ'na rè ma' kèyaè, ternyata bânnè kèyaè, bâ'na rè tad ma' ustad, ternyata bânnè ustad, yâ ngèco' bân nyopet." Alhamdulillah, abâ' terkenal copet, wis. Abâ' terkenal orèng sè ta' ghenna. Ta' terkenal rèng bhâghus. Alhamdulillah, salamet abâ' wis. Yâ, kor jhâ' tèro mon kakè nyopet, pajhât kèng bhuto mon bâ'na. Kèng parlo bânnya' bubuwân. Dhâddhi, sabâgiyân orèng nè kadhâng-kadhâng sakèng ngeremma, sakèng menjaga diri daripada perbuatan riya' nèka, sampè' abâ'na ton-katonnaghi rèng jhubâ' bânnè katon rèng bhâghus, Pak. Masya Allah. Riya' nèka ibarat pentil, pentil ban. Kabbhi ban rè bâdâ pentil. Kapal terbang, landing, ya bâdâ ban, banna ya bâdâ angènna, bâdâ pentilla. Karo banna sapora tho, tato bucor. Soal bessè. Banna bisa truk, montor, sepeda montor, kabbhi la, kènè' rèya mon bucor alus dâri pentil rèya, Pak. Bucor alus, ta' bisa la. Sakonè' bucorra. Yèsè'èn amal terros, yèsè'èn amal. Bhâjâng malem, tahajjud, duha, maca Qur'an, santunan, sodako. Bucor. Kempès polè dhâggi' rèya. Mangkana adâ' sè tao. Sè onèng ghun atè kaulâ panjhennengngan bâng-sèbâng untuk mengetahui keikhlasan bâng-sèbâng dâri amal kaulâ bân panjhennengngan. Ghi' jhâ' bi-kabbhiyaghi, Ka'. Dhâggi' abân, cok, tandhâ' ko'. Tandhâ' ka ma'siyat jâ' ko'. Jhâ' ton-katonnaghi ka engko'. Padahal abân terro èkoca' orèng sè nèngghâl ma'siyat. Mon adâ' orèng, wah, mandellik matana, ko' mè' bhâghus dâ' iyâ bodhina. Mon teppa' orèng ajâgâ, mon bâdâ orèng ajâgâ marèpat. Jhâ' sampè' matana melihat hal-hal sè haram. Tè-atè, ko' neng akhèrat bahaya. Meddhem tho. Adâ' orèng ngar-bâlângaran, bâdâ bettès amandellik, bâdâ rowa mandellik. Terro èkoca' orèng sè nèngghâl ma'siyat. Iyâ padâ bhâi riya' nèka. Abâ'na senneng mon kabhâghusânna èkataowèn bi' orèng laèn, termasuk riya', sekalipun ta' secara langsung, karena bâdâ tojjhuwân mulahadhatu ghairillah, bâdâ tojjhuwân salaèn Ghustè Allah. Apa jârèya tojjhuwânna? Terserah napa. Min malin wa jahin au nahwihi. Baik tojjhuwânna dhunnya, pèssè, atau pangkat, jabatan, lain sebagainya, sehingga abâ'na terkesan rèng bersih, orèng putih. Ta' andi' kasala'an sakalè. Masya Allah. Ghi' masè kaulâ andi' panyakèt ngabâna sampèyan tho, Pak. Padâ rèya, padâ bucor alos rèya. Hah? Padâ andi' bucor alos saghulâ, èngghi andi'. Sèra sè ta' terro èaloma. Panèka ancaman neng Al-Qur'an. Orèng-orèng sè beramal kaangghuy salaènna Ghustè Allah nèka. "Innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ilas salati qamu kusala. La yadzkurunallaha, qamu kusala yura'unan nasa wa la yadzkurunallaha illa qalila." Innal munafiqina, sesungguhnya orang-orang yang munafik, yukhadi'unallaha, mereka menipu kepada Allah. Wa huwa khadi'uhum, padahal dirinya sendiri yang tertipu. Mereka menampakkan kebaikan kepada orang, tapi Allah menyaksikan adalah orang yang buruk, orang yang jelek. Wa huwa yukhadi'uhum, padahal orang tadi itu yang tertipu. Mereka tidak menipu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ayat munafik, tanda daripada orang munafik? "Wa idza qamu ilas salati qamu kusala." Jika mereka melakukan salat, qamu, iya melakukan, tapi kusala, sengka. Yura'unan nasa, kalaupun dia melakukan salat, yura'unan nasa, dia riya, ingin dilihat oleh manusia. Ta' cokop ghânèka, "Wala yadzkurunallaha illa qalila," dan mereka lah tidak berzikir kepada Allah kecuali sedikit. Palèng Jumatan tok, malaèkat ella' sè abâ' rè Islam. Seminggu sekalian, setahun du kalè, tellasan Idul Adha bi' Idul Fitri, jâ tok la. Parlona yura'unan nas, orèng malè tao, jhâ' engko' rè abhâjâng. "Wala yadzkurunallaha illa qalila." Tidaklah berzikir mengingat Allah kecuali sedikit. Ayat lain. "Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Sahun alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Wailun, celaka. Siapa mereka yang Wailun, yang akan mendapatkan kebinasaan. Wailun ay ismu wadin fi jahannam. Wailun nyamana satu jurang lembah fi jahannam, sè bâdâ è naraka jahannam. Artèna orèng rèya bhâkal maso'a dâ' ka jurang jahannam rèya. Sèra sè maso' ka naraka jahannam? Lil musallin. Orèng sè solat, lho. Bânnè sè ta' solat. Wailun lil musallin. Orèng solat sè dâ' remma? Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Mereka yang solat, dari solatnya mereka tadi itu lupa. An salatihim. Bâdâ sebagian ulama tafsir menafsirkan bahwa an salatihim sahun, sobbhu sabâ' satengnga sanga'. Rè wailun rè. Yang ngo' ta' bhâjâng, tamba sara kakè. Esa campè' bhâreng sobbhu. Ta' rèng mon campè'en bâgedhâl dhâddhi rempèyè'. Tatapè mon campè'en solat. Orèng sè solat kèng loppa dâri solatta. Dhu, ghi' salamet ghulâ sampèyan, yâ. Jhâ' sakèngnga Ghustè Allah Ta'ala adhâbu, "Wailun lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun." Jhâ' sakèngnga ngangghuy lafat fi bânnè an. Calaka orèng sè loppa è dhâlem solatta, bânnè dhâri solatta. Mon dhâri, berarti kemungkinan solatta pè'-campè' atau solatta di luar bâkto. Tapè wailun, mon saompamana Al-Qur'an menggunakan lafat fi bânnè an, "Wailun lil musallin alladzina hum fi salatihim." Celaka bagi orang yang sholat tapi lupa di dalam sholatnya. Calaka kabbhi orèng rè, Pak. Anapa ma' calaka kabbhi? Karena ghulâ sampèyan bânnya' loppana è dhâlem solat, kok. Allahu Akbar. Konot enjâ', konot enjâ'. Allahu Akbar, bârâmpa ghellâ' jâ. Duwâ' apa tello'? Sèttong apa duwâ'? Empa' apa tello'? È dhâlem solat loppa. Sèfatta manossa loppa pajhât. Kèng loppa dâ' roka'at, loppa jâ pajhât kèng sara ghâllu la ta' khusyuk berarti. Salamet Ghustè Allah ghi' adhâbu, "Wailun lil musallin alladzina hum an," bânnè fi. Nèka dhâbuna ulama termasuk kabellâsna dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walladzina hum yura'un." Kalaupun dia sholat, mereka riya. Wailun nèka. "Wailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Walladzina hum yura'un," dan orang-orang yang riya. Bâdâ tojjhuwân salaèn Ghustè Allah. Allah palèng ta' senneng, syirkul asghar, sèrèk kènè'. Mon kulâ sampèyan nyembhâ kobhurân, ta' kabâtèr Kanjeng Nabi. Kalèro orèng-orèng sè kabâtèr, berarti sè aziarah kobhurân rèya nyembhâ dâ' kobhurân, Kanjeng Nabi ta' kabâtèr kok. Orèng mangkèn sè entar dâ' pasarèyan, nyembhâ ka pasarèyan, tako' nyembhâ ka Kanjeng Nabi ta' kabâtèr. Sè èkabâtèrraghi bi' Kanjeng Nabi, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum," sè palèng èkabâtèrraghi bi' engko' dâ' bâ'na kabbhi, asyirkul asghar. Sèrèk kènè', sèrèk kènè' bânnè nyembhâ ka kobhurân. Apa? Ar-riya', congngo' ra terrosanna hadis. Ar-riya', riya'. Nyarè alemma salaènna Ghustè Allah, nyarè kapuasan-kapuasan salaèn dâri Ghustè Allah. Maso' angèn ibadana. Masya Allah. Syirik-syirik nèka. Berarti nyembhâ dâ' salaèn Ghustè Allah la, Pak. Palèng kènè'-kènè'en syirik, iyâ jârèya riya'. Sè nè'-kènè'en riya', sè nè'-kènè'en syirik, iyâ pagghun syirik ka Pangèran. Pagghun nyembhâ salaèn Ghustè Allah. Orèng apasa, terro èkoca' orèng sè apasa. Padâ ta' tao, kulâ sampèyan sè onèng rèya. Ta' èolok abah, ta' atolè. Hajji la du kalè ta' èolok abah. Sro-busrowan bâ'na, jâ. Ngaku ta' 35 juta, Cong. Ètonju' orèng adâ' HTT, èpabâli. Kabâlâ. Bherri' H, titik, hajji. Apa tojjhuna? Wallahu a'lam, padâ ta' tao. Nah? Terro èolok ka Gus. Iyâ la, wè padâ bhâi. Hep-mohebban. Iyâ, makanya. Tampèlèng, jâ. Padâ adâ' sè tao. Apa tojjhuna orèng nèka? Nyarè alemma manossa sè laèn. Dâri amal ibadah kaulâ bân panjhennengngan nèka. Mangkana ghi' èman. Mon kaulâ bi' sampèyan ta' bâlâjhâr dhâddhi orèng sè ikhlas karna Ghustè Allah. "Wa la yadzkuruna illa qalila." Dâri ayat nèka jhughân qalil. Bâdâddhi orèng sè sakonè' bhâi. Sehingga riwayataghi ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardha mendengar satu orang yang berdoa kepada Allah. Marra Umar ibnul Khattab sami'a marratan rajulan yad'una rabbah. Ketika Sayyidina Umar lewat satu tempat mendengar seseorang yang berdoa kepada Allah. Du'ana anè, Pak. Du'ana anè. "Allahumma ij'alni minal qalil." Ya Allah, jadikanlah aku bagian orang yang sedikit. "Allahumma ij'alni minal qalil." Ya Allah, jadikan aku adalah bagian dari orang yang sedikit. Dhâddhiyâghi kaulâ nèka orèng sè sakonè'. Sayyidina Umar ghâwo, ma' bâdâ orèng adu'a dhâddhiyâghi dhâddhi orèng sè sakonè' rè. Arè du'a apa rè, can? Sayyidina Umar heran. "Ma hadza du'a?" Du'a apa bâ'na rèya dâ' Ghustè Allah ma' mènta, "Allahumma ij'alni minal qalil"? Ya Allah, jadikan aku adalah bagian orang yang sedikit. Golongan orang yang sedikit. "Ma hadza du'a?" Qala, maka orang tadi itu mengatakan, "Aqsidu, aku bermaksud, qaulahu ta'ala, kepada firman Allah, 'Wa qalilun min ibadiyasy syakur,' sedikit sekali orang yang mau bersyukur. 'Wa la yadzkuruna illa qalila,' sedikit sekali orang yang mau berzikir." Kaulâ terro dhâddhi orèng sè sakonè' nèka Sayyidina Umar. Karna Allah Ta'ala adhâbu, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' orèng sè ghellem asokkor. Sakonè' orèng sè ghellem adzikir. Maka Sayyidina Umar terheran-heran mèreng dhâbu nga' nèka. Faqala Umar radhiyallahu anhu yukhatibu nafsahu. Maka Sayyidina Umar ceramah, ceramah ka abâ'na dhibi'. Maka Sayyidina Umar berkhutbah, ceramah, berkhitobah, yukhatibu nafsahu. Langsung sakalè nèka Sayyidina Umar maènga' ka abâ'na dhibi', aceramah ka abâ'na dhibi'. "Kullun nas a'lam minka ya Umar." Sakabbhiyânna orèng rèya lebbi tao tènèmbhâng bâ'na, wahai Umar. Dâ' abâ'na dhibi' Sayyidina Umar nèka ngoca', "Bâ'na rè budhu, Umar. Bâ'na rè ta' tao pa-apa, Umar. Kullun nas a'lam minka ya Umar." Setiap sabâdâna manossa rèya lebbi alèm tènèmbhâng bâ'na, wahai Umar. "Allahumma ij'alni minal qalil." Maka Sayyidina Umar pun meminta kepada Allah sebagaimana do'ana orèng panèka, "Allahumma ij'alni minal qalil." Ternyata kebanyakan dâri orèng rè bânnya' sè ta' bhendher, Pak. Ternyata sakonè' orèng sè ghellem maca Al-Qur'an. Ternyata sakonè' orèng sè senneng sholat berjamaah. Ternyata sakonè' orèng sè ghellem nyarè èlmo, ghellem ngajhi. Sakonè'. Bânnya'an sè ta' ghenna nèka. Mangkana Sayyidina Umar pun noro' adu'a, "Allahumma ij'alni minal qalil." Sakejjhâ' akhèrra congngo' orèng madhi, congngo' orèng madhi sakejjhâ' akhèrra. Berhadiah sepeda motor, kulkas, kipas angin, TV, dan lain sebagainya. Congngo' madhi sè noro'. Bânnya' napa sakonè'? Bânnya'. Sè ngajhi. Pances. Tao pances, bân? Ya, tassa pancet jâ la. Bânnya' sè korang saèya. Sè ngajhi bânnya' sè matè. Bilân bâdâ Nuhin, bâdâ Mahmud, è kantona Ma' Siri, è lao'na Maji Suudi. Bânnya' sè matè, la. Arè wah, kala' ghân sèttong, bujâr kèya pangajiânna hajat. Mandhâr padâ lanjhâng omor, sehat walafiat. Dhâddhi target utama daripada sètan nèka apa? "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Manossa rè sakonè' sè ghellem asokkor, Pak. Lah, mon la ta' ghellem asokkor ka Ghustè Allah, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Masya Allah. Sakonè' orèng sè ikhlas nèka, sakonè'. Ta' bânnya' orèng sè ikhlas nèka. Sakonè' orèng sè ikhlas nèka. Hah? Maka sala amal la neng sakonè', ghi' nyarè alemmanna orèng laèn, adhu. Sehingga ketika bâdâ orèng soghi katamoyan Al-Imam Hasan Al-Basri, imam kabir, imam besar. Al-Imam Hasan Al-Basri ketika menjamu, duduk, duduk. Ketika Imam Hasan Al-Basri nèka katamoyan, orèng sè soghi ghellâ' katamoyan Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri imam kabir, orang besar. Maka orèng sè soghi ghellâ' untuk menghormat Sayyidina Imam Hasan Basri, ngoca' dâ' ka pegawai-pegawai-na, "Ya fulan bin fulan, amparraghi lama'. Sèngko' pernah mellè Mekkah," bilân. Imam Hasan Al-Basri bâdâ neng Basrah. Oh, èngghi. Bânnya' orèng sa'at nèka sè menunggu kedatangan Al-Imam Hasan Al-Basri. Oh, bânnè jiyâ, arèya lama' sè taon 2000, jhâ' samongghua. Arè engko' sè hajji sè taon 2000, sè taon 2002. Pabâli polè lamana, pakalowar sè 2002. Kalèro, arèya sè 2005 arèya. Sè 2002 kok. Ngala' polè kalèro. Bânnè rèya, arè 2010 rèya. Bânnè lama' sè neng bhuju' la, sèngko' sè hajji 2010 sè bhâreng nyaèna, sè bhâreng nyaèna la, sè bhâreng jhârâghân binè' jâ la. Akhèrra kala' kabbhi lama' èpakalowar kabbhi. Arèya 2010, 2011, 2020. La sa'arè la arè 2002 rèya. Arè palèng bhâghus sèngko' mellè neng toko. Arè lama'na nur, lama'na rajâ rèya. Arè ampar kaangghuy Imam Hasan Basri. Maka Imam Hasan Basri kembung, ngèdhing oca'na orèng soghi nèka kembung. Lè sèya Imam Hasan Basri, ma' aghellâ' panjhennengngan apa? Hajjina bâ'na setiap taon ternyata ghânjhârânna ghân lama', ca'na. Ma' ngoca' ghân lama'. Èngghi jhâ' rèng sampèyan ngoca' arè 2001, arowa 2005. Ya wè tadâ' berarti ghân lama' tok jâ la ghânjhârânna. Seakan-akan ngabâlâ jhâ' abâ'na hajji bân taon, arè 2010, arè 2000, 2000. Masya Allah. Sampè' nga' nèka. Cara ajâgâna riya' nèka nga' nèka dâlâ termasuk dari golongan riya', daripada golongan orèng-orèng sè ibadah, sè beramal karena selain Ghustè Allah. Adapun riya' bi' apa'an? Macem-macem, bânnè bi' amal tok. "Wa'lam anna riya'a yakunu bil badan." Ketahuilah, sesungguhnya riya' itu bisa jadi bil badan, dengan cara menampakkan kekuatan badan. Mon rèng lakè' bi' bâdâna, oh, ta' tongko'. Otot, kawat, balong wessi. Ghâlâ, sè kanan, kobhurân, sakacèr, purut rumah sakit, cong. Riya' bil badan, yakunu bil badan. Bâdâ kalana bi' bâdân. Mon rèng binè', wah, noduwâghi sèmokka, noduwâghi bâne bahenolla, noduwâghi langsingnga. Rèng binè' mangkèn pakè'na bânnè mon pakèyan takwa kalambhina biyasa. Mon rèng binè' rè, lurus tabu'na jâ èpakènè'. Dhâddhi èjhâi' polè sopajâ kènè'. Dhâddhi katèla' tabu'na kènè', nga' ènthok dâ' iyâ. Pajhâlânna Sennèn Kemmès, Sennèn Kemmès dâ' iyâ. Ala kulli hal, pa'-tampa'aghi, pa'-tampa'aghi. Mangkana orèng binè' sè solihah, termasuk sala sèttongnga rajina ghuru dân kaulâ. Anèka mon asowara, aomong bi' sopir, èkèkkè' kalambhina. Kala'aghi anu sè anu. Sowara pon èsempen. Dhâddhi ta' tao enga' apa sowarana Hubabah rè ta' tao. Mon adhâbu ngèkè' kodhung, Pak. Kala'aghi SS goreng anu, mènta'aghi anu. Ta' tao kata apa sowara. Sampè' sowara pon èsempen. Bânnè bâdân sè èsempen. Sowara pon èsempen. Masya Allah. Mon mangkèn bâdâ fashion show. Fashion santri. Ano' ghâlèno'. Duh, empa paghentang ngarasan pakowa' ajâ. Boh, binèna orèng jârèya ta' tao jiyâ mè' soron sapè du-duduwaghi. Mon ta' terro orèng laèn terro, iyâ jhâ' dâ' iyâ. Kana', dâdâna jâ la, dâdâ mano'. Binèna orèng, binèna kèyaè jâ. Mè' bâdâ iyâ. La jâ rèng pano' ghâlèno' dâ' iyâ, iyâ terro. Tè' bâgi nyongngo' dissa mancèng mata. Sè èpancèng dhujân kerrè, iyâ nyojjhu'. Paham koca'an kaulâ, ènggi? Bisa kalabân bhâdhân, Pak, bisa kalabân bhâdhân. Annar riya' yakunu bil badan. Wa dzalika bi idhari tahawul. Mereka menunjukkan haulun, tahawul, yakni apa? Perkasa. Sopajâ orèng ngoca' syiddatul ijtihad, "Wah, jiyâ hebat jiyâ, kakowadhânna." Bisa kalabân toronan, bisa. Atau bisa kalabân noduwaghi nangès sèttong è adâ'na orèng, khauful akhirah. Sehingga orèng ghellâ' padâ ngoca', "Wah, jiyâ orèng sè sossa ala amriddin. Ajiyâ sossa nangès karna urusan aghâma jârèya. Wa khauful akhirah, tako' ka akhèrat. Masya Allah, hebat orèng jiyâ." Noduwaghi jhâ' nangès sèttong. Padahal nangès bânnè karna apa? "Ayyuhan nas, ittaqullah kama taqahus salihun." Can khotib pas maca khutbah. Nangès ya, Bapak. "Ya Allah, ya Allah." Can kancana, "Mè' nangès sèttong bân arapa mon jiyâ sè khutbah?" Mantep. Jenggun jiyâ la. Enga' tang embi' sè èlang. Atau menunjukkan qillatil aql, apa sèttong. Wah, Senin Kemmis, Pasa Daud. Terros èkoca' orèng sè palèng bânnya', napa? Tarakatta. Ala kulli hal, ghi' padâ adâ' sè tao, ko. Bahwa orèng jiyâ betul-betul hebat orèng jiyâ. Otabâ kalabân bil wa'd, wa yakunu fil qauli bil wa'dhi. Atau kalabân oca'an, "Wah, mon Gus Muhib ora ceramah hebat. Mekkar tang kopèng, lengnga' kocor." "Wah, mon Gus Muhib, aduh, wis marè. Mon bânnè sampèyan, Gus, aceramah, orèng ta' kenceng sè, pokok mon sampèyan marè ceramah, orèng molè, pon." Oh, jhâ' engko' bân jârèya remma sè. Alamat dâ' la. Mon bânnè engko' sè amonyè sè akosida, ta' kèra nyaman. Bil qauli, au bil wa'dhi, kalabân oca'an atau kalabân sowara. Wa anwa'un hadza wasi'ah. Conto-conto nèko bânnya', bânnya', panjang dan lebar kalau kita sebut. Bisa kalabân katoronan, bisa kalabân ghântheng, bisa kalabân raddhin, bisa kalabân èlmo, bisa kalabân kakowadhân, bisa kalabân ceramana, bisa kalabân èlmona, dan lain sebagainya. Sèra sè onèng, sampèyan sè onèng, kaulâ bi' sampèyan sè onèng, sampèyan jhâ' ngokomè orèng rèya. Abâ' bhâi introspeksi, muhasabah. Ayo, usaha amal sè sakonè' nèka sakèra'a karaddhu mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warriya'u bil qauli la tanhasir, bânnya'. Riya' kalabân oca'an nèka bânnya', la tanhasir, ta' terhitung ponan. Bâdâ sè kalabân berdebat, bâdâ sè kalabân nya'-bânnya'an santrè. Èngghi. Wa qad takunu al-mura'ah bi ashab. Nya'-bânnya'an kanca, nya'-bânnya'an pangèkot, nya'-bânnya'an ana' buwâ, Pak. Hah? Wal ittiba'. Nya'-bânnya'an kanca, nya'-bânnya'an napa? Ana' buwâ. Wat talamidz. Nè bâdâ kètab arè. Ya. Ta' bhâi-ngabhâi. È dinna' arè. Wat talamidz, nya'-bânnya'an santrè. Semakin bânnya' santrèna, wah, semakin hebat. Enten, belum tentu. Imam Sufyan Ats-Tsauri, sehebat Imam Sufyan Tsauri, sekelas Imam Sufyan Ats-Tsauri, santrèna paling bânnya' ennem. Lebih dari ennem, ta' ghellem beliau. Setiap majelis ennem orèng, lebih dari ennem orèng bujâr majelisnya. Ngallè polè, nyarè kennengngan polè. Lebih dari ennem polè, beliau ta' senneng. Lebih dari ennem ta' ghellem. Masya Allah. Fayuqalu, maka dikatakan, "Fulan matbu'un qudwatun," bahwa fulan bin fulan pengikut bânnya'. Qudwatun, wah, dhâddhi panutan jiyâ. Tokoh masyarakat jiyâ. Dhâddhi watowana orèng jiyâ. Ètoro' orèng jiyâ. Nah, nèka tojjhuna. Warriya'u babun wasi'. Bab riya' nèka sangat luas, sangat bânnya'. Mon èterrangngaghi bânnya' ghâllu nèka. Ghi' karè dhu lèmpèr bab riya' rè, Pak. Ala kulli hal, berusaha kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè menyimpan kabhâghusân. Jhâ' ngatonaghi nèngghâl ma'siyat è adâ'na orèng, iyâ jhâ' ngatonaghi ta'at è adâ'na orèng. Sakèra'a Allah Ta'ala sè ngaonèngè. Hal laka sirrun indallah, bainaka anta wa bainallah, hal laka shadaqatun takhfa, la ya'lamuha illallah, hal laka sirrun, apakah kalian, kamu mempunyai rahasia, bainaka wa bainallah, di antaramu dan di antara Allah? Andi' rahasia apa bi' Ghustè Allah? Tahajjud du raka'at? Al-Qur'an salèmpèr tengnga malem? Hal laka shadaqatun takhfa, la ya'lamuha illallah. Bâ' andi'â sodako sè èerrep kaulâ bi' sampèyan nèka dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè tadâ' rèng tao kecuali Ghustè Allah. Andi' rahasia apa? Enjâ'-enjâ' dhâggi' orèng ngaranèn rèng bhâghus, tapè ternyata Ghustè Allah nyaksè'è rèng jhubâ', Pak. La. Naudzubillah, ya. Mandhâr moghâ sakonè' dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, berusaha èalem ya ta' èkakennyang, ècacat ya ta' èkalapar. Èalem ya ta' dhâddhi kennyang, ècacat ta' dhâddhi lapar. Dhâddhi orèng sè sakonè' bhâi. Dhâddhi orèng sè sakonè', karena mayoritas bânnya'an orèng rèya senneng dâ' maksiat. Sakonè' sè senneng dâ' ta'at. Allahumma ij'alni minal qalil. Allahumma ij'alni minal qalil. Allahumma ij'alni minal qalil. Allahumma ij'alni minal qalil. Nèka pabânnya' duwângan. Sayyidina Umar nèka mènta duwângan nèka. Polè kaulâ bi' sampèyan, Pak. Allahumma ij'alni minal qalil. Allahumma ij'alni minal qalil. Ya Allah, dhâddhiyâghi dhân kaulâ golongan orèng-orèng sè sakonè'. Masya Allah. La ilaha illallah. Mandhâr moghâ manfaat, manfaat kaangghuy kaulâ khusus, manfaat kaangghuy panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr moghâ dhâddhiyâghi èlmo sè manfaat, barakah, bisa ngalakonè, bân mandhâr moghâ ibadah sè sakonè' nèka dhâddhiyâghi ibadah sè makbulah, sè ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة.